nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. In tuibula tali Dei. Iudica me, Deus, et discerne causam meam gentium sanctam, ab homine iniquo dolosa erube me. Quia tu es, Deus, fortitudo mea, quare me repellisti et quare tristiscenti ego? Dum officium Emitte lucem tuam et veritatem tuam, ipsa mea reduxerunt, reduxerunt in montem sanctum tuum et in tabernacula tua. Et in tuibula altari Deo, deum fortificate hundutam meam. Confitebor tibi in cithara, Deus, Deus meus, quaeris animam meam, quare conturbas me? Spero in Deo, quondam alter confitebor illi, salutare vultus mei, Deus meus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. In tuibula tali Dei. Ad deum fortificate hundutam meam. Atera nostra mira mea, Domini. Feci in lumen terram. Qua feci vale Dei omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beati Ioachis, sancti Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctibus fratribus, quia peccavi nimis cogitatione, verbo et opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Illico precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioachis, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos vos fratres, rogare pro me Dominum Deum nostrum. Misereat omnipotens Deus, dimissiis peccatis tuis, perducat te ad vitam aeternam. Amen. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi, frater, quia peccavi nimis cogitatione, verbo et opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Illico precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et te, frater, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misereat vobis omnipotens Deus, et dimissiis peccatis vestris, perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Amen. Indulgentiam ad nostram remissionem peccatorum nostrorum tribuat nobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Deus, tu conversos vivificabis nos. Et plebs tua laetabitur in te. Ostende nobis, Domine, misericordiam tuam. Et salutare tu nobis. Domine, exaudi orationem meam. Et clamor meus ad te veniat. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. In voluntate tua, Domine, universa sunt posita, et non est quid possit resistere voluntati tuae. Tu enim fecisti omnia caelum et terram, et universa quae caeli habito continentur. Dominus universorum tu es, beati immaculati in via qui ambulant in lege Domini. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. In voluntate tua, Domine, universa sunt posita, et non est quid possit resistere voluntati tuae. Tu enim fecisti omnia caelum et terram, et universa quae caeli habito continentur. Dominus universorum tu es. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Gloria in excelsis Deo, et in terra pax hominibus bonae voluntatis. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te. Gratias agimus tibi propter magnam gloriam tuam. Domine Deus Rex caelestis, Deus Pater omnipotens, Domine File unigenite Iesu Christe, Domine Deus, Agnus Dei, Filius Patris, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Qui tollis peccata mundi, suscepite imprecationem nostram. Qui sedes ad dexteram Patris, miserere nobis. Quoniam tu solus Sanctus, tu solus Dominus, tu solus Altissimus, Iesu Christe, cum Sancto Spiritu in gloria Dei Patris. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Familiam tuam quaesumus, Domine, continua pietate custodi, ut a cunctis adversitatibus te protegente sit libera, et in bonis actibus tuo nomini sit devota. Per Dominum nostrum Iesu Christum Filium tuum, qui tecum vivit in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Epistolae beati Pauli Apostoli ad Ephesios. Fratres, confortabini in Domino et in potentia virtutis eius. Induite vos armaturam Dei, ut possietis stare adversus insidias diaboli. Quoniam non est nobis colluctatio adversus carnem et sanguinem, sed adversus principes et potestates, adversus mundi rectores tenebrarum harum, contra spiritualia nequitiae in caelestibus. Propterea accipite armaturam Dei, ut possietis resistere in die malo, et in omnibus perfecti stare. Stati ergo succincti lumos festos in veritate, et induti loricam iustitiae, et calceati pedes in praeparatione evangelii pacis. In omnibus sumentes scutum fidei, in quo possitis omnia tela iniquissimi ignia extinguere, et galeam salutis assumite, et gladium Spiritus, quod est verbum Dei. Deo gratias. Domine, refugium factus es nobis a generatione et progenie, priusquam montes fierent aut formaretur terra et orbis, a saeculo et usque in saeculum tu es Deus. Alleluia, alleluia. In exitu Israel de Aegypto, domus Iacob de populo barbaro. Alleluia. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sequentia Sancti Evangelii secundum Matthaeum. Gloria tibi, Domine. In illo tempore dixit eo discipulis eis parabolam hanc: Assimilatum est regnum caelorum homini regi, qui voluit autationem ponere cum servis suis. Et cum coepisset autationem ponere, oblatus est ei unus, qui debebat ei 10 000 talenta. Cum autem non haberet unde redderet, iussit eum dominus eius venum dari, et uxorem eius et filios et omnia quae habebat et reddi. Procidens autem servus ille orabat eum dicens: Patientiam habe in me et omnia reddam tibi. Misertus autem dominus servi illius dimisit eum et debitum demisit ei. Egressus autem servus ille invenit unum de conservis suis, qui debebat ei 100 denarios, et tenens suffocabat eum dicens: Redde quod debes. Et procidens conservos eius congregabat eum dicens: Patientiam habe in me et omnia reddam tibi. Ille autem noluit, sed abiit et misit eum in carcerem donec debitum. Videntes autem conservi eius quae fiebant, contristati sunt valde, et venerunt et narraverunt domino suo omnia quae facta fuerant. Tunc vocavit illum dominus suus et ait illi: Serve, nequam omne debitum dimisi tibi, quoniam rogasti me? Nonne ergo oportuit te misereri conservi tui, sicut et ego tui misertus sum? Et iratus dominus eius tradidit eum tortoribus, quodusque redderet universum debitum. Sic et Pater vester meus caelestis faciet vobis, si non remiseritis unusquique frati suo de coribus vestris. Laus tibi, Christe. Credo in unum Deum, Patrem omnipotentem, factorem caeli et terrae, visibilium omnium et invisibilium, et in unum Dominum Iesum Christum, Filium Dei unigenitum, et ex Patre natum ante omnia saecula, Deum de Deo, lumen de lumine, Deum verum de Deo vero, genitum non factum, consubstantialem Patri, per quem omnia facta sunt, qui propter nos homines et propter nostram salutem descendit e caelis, et incarnatus de Spiritu Sancto ex Maria Virgine, et homo factus est. Crucifixus etiam pro nobis sub Pontio Pilato, passus et sepultus est, et resurrexit tertia die secundum Scripturas, et ascendit in caelum, sedet dextra Patris, et iterum venturus est cum gloria iudicari vivos et mortuos, cuius regno non est finis. Et in Spiritum Sanctum, Dominum et vivificantem, qui ex Patre et Filioque procedit, qui cum Patre et Filio simul adoratur et glorificatur, qui locutus est per prophetas. Et unam, sanctam, catholicam et apostolicam Ecclesiam. Confiteor unum baptisma remissione peccatorum, et expecto resurrectionem mortuorum, et vitam venturi saeculi. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Vir erat in terra hos nomine Iob, simplex et rectus et timens Deum, quem Satan praecito tenaret, et data est ei potestas a Domino in facultates et casam eius, perdiditque omnem substantiam ipsius et filios, canem quoque eius gravi ulcere vulneravit. Orate, fratres, sacrificium. Sit receptum, Dominus, sacrificium de manibus tuis, ad laudem et gloriam nominis sui, ad utilitatem quoque nostram totiusque Ecclesiae suae sanctae. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Habemus ad Dominum. Enalcegamus omnia Deo nostro. Dignum et iustum est. Et vere dignum et iustum est saecula salutari nos tibi semper gratias agere, Domine, sancte Patri, omnipotens aeterne Deus, qui cum unigenito Filio tuo et Spiritu Sancto unus es Deus, unus es Dominus, non in unius singularitate personae, sed in unius Trinitate substantiae. Quod enim de tua gloria revelata decredimus, hoc de Filio tuo, hoc de Spiritu Sancto, sine differentia et discretionis assentimus. Ut in confessione vere sempiternae crede aetatis, et in personis proprietas, et in essentia unitas, et in maiestate daretur aequalitas. Quam laudant angeli atque archangeli, cherubim quoque ac seraphim, qui non cessant clamare cotidie una voce dicentes: Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra gloria tua. Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini. Hosanna in excelsis. Nobis quoque peccatoribus. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Amen. Oremus. Praeceptis salutaribus moniti, divina institutione formati, deum dicere. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem. Sed libera nos a malo. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. Domine, nos audiescam. Domine, nos audiescam. Domine, nos audiescam. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi, Pater, quia peccavi in discursu, verbo et opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Itaque precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et te, Pater, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misereatur vestri omnipotens Deus, et dimissis peccatis vestris patriarchatum vos dat vitam aeternam. Amen. Indulgentia nostris remissione peccatorum vestrorum privat vobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Ecce Agnus Dei, ecce qui tollit peccata mundi. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed autem dic verbo et sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed autem dic verbo et sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed autem dic verbo et sanabitur anima mea. In salutare tuo, anima mea, et in verbum tuum speravi, quando facies de persequentibus mei iudicium. Iniqui persecuti sunt me, adiuva me, Domine Deus noster. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Immortalitatis alimonyam consecuti quaesumus, Domine, ut quod hodie percipimus puramente secremur. Per Dominum nostrum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Ite, missa est. Deo gratias. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Initium Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi, Domine. In principio erat Verbum, et Verbum erat apud Deum, et Deus erat Verbum. Hoc erat in principio apud Deum. Omnia pro ipso facta sunt, et sine ipso facta non est nimium quod factum est. In ipso vita erat, et vita erat lux hominum, et lux in tenebris lucet, et tenebrae non comprehenderunt. Fuit homo missus a Deo, cui nomen Ioannes. Hic venit testimonium, ut testimonium perhiberet de lumine, ut omnes crederent per illum. Non erat ille lux, sed ut testimonium perhiberet de lumine. Erat lux vera, quae illuminat omnem hominem venientem in hunc mundum. In mundo erat, et mundus per ipsum factus est, et mundus eum non cognovit. In propria venit, et sui non reciperunt. Quotquot autem reciperunt eum, dedit eis potestatem filios Dei efficere, his qui credunt in nomine eius, qui non ex sanguinibus, nec ex voluntate carnis, nec ex voluntate viri, sed ex Deo nati sunt. Et Verbum caro factum est, et habitavit in nobis, et vidimus gloriam eius, gloriam Unigeniti a Patre, plenam gratiae et veritatis. Deo gratias. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita, dulcedo et spes nostra, salve. A te clamamus, exules filii Evae. A te suspiramus, gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, dulcissima Maria. Ora pro nobis, sancta Dei Genitrix. Ut digni efficiamur promissionibus Christi. Oremus. Rex et Fortaleza nostra, Virgo procuba, clamante, propitiae respice et intercedente gloriosa Immaculata Virgine Dei Redemptrice Maria, cum beato Iosephio eius sponso et beatis apostolis tuis Petro et Paulo et omnibus sanctis, quas pro confessione peccatorum, pro libertate et oratione sanctae Rosae crucifissae defundimus, misericors et memoriam exaudi, pro nobis Christum Dominum nostrum. Amen. Sancti Archangeli, defende, impleo, contra quisquam insidiam diaboli esse praesidium, imperator tibi Deus, supplice deprecabo, tuque princeps miscis lestes Satanas nos cupidos malignos, qui ad perditionem animarum propagant mundo, divina virtute in infernum detrude. Amen. Kyrie Sacratissimum. Miserere nobis. Kyrie Sacratissimum. Miserere nobis. Kyrie Sacratissimum. Miserere nobis. We zingen nummer 68, Sub tuum praesidium. Sub tuum praesidium confugimus, sancta Dei Genitrix, nostras depreccationes ne despicias in necessitatibus, sed a periculis cunctis libera nos semper, Virgo gloriosa et benedicta.